everybody dey insult Shine now? Eh? Why e be say if una wan analyze issue, if una wan analyze topic, una must insult the person? Why una dey always dey behave like that? Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct, correct people, this video today na about Shine Osemwegie and Ebony matter wey just dey fly for everywhere, my people. So this matter, why I wan talk for this matter be say, Shine come out come talk yesterday. Many presenters come on live video. They insult her no be small. Some say make e enter house. Some say she don old. Some say she no good again. Some say this, that. I was like, ah, ah. Wetin Shine come do reach like that now? She come out, come talk. Although some things wey she talk yesterday, she not supposed to talk am. Yeah, but if all those presenters wey dey Facebook, if una wan analyze topic, why e be say una must insult that person, insult even the husband? Can't you people analyze matter without una no insult? Even Ebony, when Ebony dey talk sef, Ebony no even insult your husband sef. Ebony just only say, "Big aunty, enter house." Eh? Make una still dey take am easy. Some presenters, una wey dey say Shine husband, e no fine, e no dey dress. Na dressing we dey talk, abi na caring, na we dey talk. Na man wey dey caring, na we dey talk so. No be dressing. Who dressing help? You sabi dress, but you no dey caring. Una no know say some men dey. They go sabi dey dress. They go dey dress, dey fine. All those kind one, they no dey help woman o. They no dey caring. You see those ones wey be say e no dey dress, but they want make woman dey dress, and they want make woman dey okay, my people. Wetin we dey look for again for man? According to Shine, they say the man dey caring to am. Na that one just dey important. And e dey caring to his daughter. You understand? E dey caring to his daughter. Na that one, na e dey very, very important. No be by dressing. Man sabi dress, e no dey caring. E dey bleach, all those one wey dey use caro white. E dey bleach, e no dey caring. Wetin you wan use those kind men take do? Is it not better say you follow the one wey be say e dey okay? You understand? E still dey give you money if you need am. If you cough like this, e don understand wetin you mean. All those presenters wey dey insult Shine now, una no even see man like Shine husband o. Una wey dey insult the Shine now, una no see man like am o. Una just carry. This one go on live video for this side, e go insult Shine. The other one go on live video, e go insult Shine. The other one go on live video, e go insult Shine. Ah, ah. Now the way una take dey even dey do, na dey make the Benin industry no go anywhere so. Because if una wan just talk for matter, the way una go take insult the person no go there. The way una go take insult the person, part two no dey dey. Make una take am easy now. Make una take am easy. Eh? Na dem cause the problem wey dey Nigeria. Eh? Shine husband no fine. Shine husband no dey okay. Shine husband no do this one. I no understand. Na Shine cause the problem wey dey Nigeria. No be Shine. Me go still do video for Ebony own o, but this one na for Shine. Make una take am easy. All those kind of things, me dey dey against am. If you wan analyze issue, make una no dey insult the person. Na so Edward do that day, na so they still dey insult Edward. If una wan analyze issue, make una no dey insult the person again. E no good. E no good. You can analyze without insulting the person. You understand? You can talk about the matter without insulting the person. Shine, my sister. Hold your husband well. Na you wear shoe. Na you know whether e dey pain you or e no dey pain you. You understand? As far as say you dey happy with the man, the man dey okay. The papa of wahala wey all of una dey talk, na say papa of wahala no take care of am. Na say papa of wahala, he wan force himself make he marry am. Papa of wahala that time never ready to leave Shine o. Abi una no listen to the matter well. Papa of wahala be say he make he no born for am, na only that one he dey engaged. But he ready make he still dey friend am. E easy for sugar daddy, for you to follow man for Nigeria there. He buy two, na the man even use the man talk am. He buy two car for am more than 1 year. E easy, my people. E easy. No be love reach there. Na im make Papa Wahala do all those things for am. E mean say Ikpekus dey there. Because if Ikpekus no dey there, how can a married man follow girl, buy her two car under 1 year? E show say the man be love, Papa Wahala be love Shine no be small. And no, e dey give am money, e dey caring. Only wetin cause their problem be say the belle issue. Because he say he no want make any woman born for am. Na he cause the problem, my people. So if una dey talk that Papa Wahala matter, make una dey talk am well. Shine never do bad that time. Because Papa Wahala, he even talk am. Say he be love Shine. Na just that belle, na he cause the problem for two of them. You understand? So e come be like say Shine wan come force am, make e come carry pikin. And he no want am. And Shine age, Shine don still look him age. Say he no be small pikin again. Na him make he leave the belle. He say because he don first remove. You understand? Thank God say he even leave the belle. Shine no be small pikin again. Shine is 43 years now. 43 years. Now, now, now. He don marry now. At least he don dey tell wey he take marry now. He never born. I know na God na him dey bring pikin. So I dey watch one live video just now wey the woman dey say, make Shine go born. I was like, na God na him dey give pikin. You understand? Na God dey give pikin. Make we no dey say, make e go born, make e go born. God go still do am for am at the right time, and e go born the pikin wella. You understand, my people? So I no understand this matter of say make e go face the pikin, make e born. E go born at the right time, my people. E go born at the right time. That way God go take give am, e go born. Thank God say she never remove that belle that time. She for no get any pikin now. You understand, my people? So na the matter. So make una help me share the video. Make e reach where Shine dey. So my sister, be strong. The Lord is your strength. God go give you pikin. You understand? Your marriage, e go stand. No presenter go fit stop your marriage. Thank you, my people. Bye.